Di'ak maluk sira, tuirmai ita bá akompaña previzaun tempu husi mundu ba loron aban nian, ne'ebé RTTL rekolla husi Diresaun Nasionál Meteorolojia i Jeofízika Timor-Leste. Di'ak, ita bá hamutuk ho ami-nia belun Ercilia Rego. Di'ak, obrigada belun na'in-rua iha estúdiu sentrál RTTL. Maluk sira, fila hikas ho ha'u, no ha'u sei lori ita-boot sira hodi bá akompaña previzaun do tempu ba loron aban nian, husi rai-laran no mós iha rai-liur. Tanba ne'e ha'u konvida ita-boot sira, ita bá akompaña dala uluk iha Jakarta. Iha Jakarta ho kondisaun tempu kalohan taka, ho nia temperatura mínimu 24, temperatura másimu 29 graus Celsius. Iha Bali mós aban ho kondisaun tempu kalohan taka, ho nia temperatura mínimu 22, temperatura másimu 25 graus Celsius. Enkuantu ita haree fali ba iha Seul, aban ho kondisaun tempu sei naroman, ho nia temperatura mínimu -13, temperatura másimu -8 graus Celsius. Ita haree fali ba iha Tókiu, aban ho kondisaun tempu sei udan, ho nia temperatura mínimu 2, temperatura másimu 10 graus Celsius. Enkuantu iha Pekin, aban ho kondisaun tempu sei naroman, ho nia temperatura mínimu -15 até -6 graus Celsius. Ita husik tiha Pekin, ita hakat ba iha Singapura. Aban iha Singapura ho kondisaun tempu kalohan taka, ho nia temperatura mínimu 23, temperatura másimu 30 graus Celsius. Enkuantu iha Londres mós aban ho kondisaun tempu kalohan taka, ho nia temperatura mínimu 1, temperatura másimu 5 graus Celsius. Iha Lisboa mós aban ho kondisaun tempu kalohan taka, ho nia temperatura mínimu 6 até 12 graus Celsius. Enkuantu ita haree fali ba iha São Paulo, aban ho kondisaun tempu sei udan, ho nia temperatura mínimu 19, temperatura másimu 26 graus Celsius. Enkuantu iha Luanda, aban ho kondisaun tempu kalohan taka, ho nia temperatura mínimu 25, temperatura másimu 30 graus Celsius. Ita husik tiha Luanda, ita hakat ba iha Maputo. Aban iha Maputo ho kondisaun tempu kalohan taka, ho nia temperatura mínimu 22, temperatura másimu 31 graus Celsius. Ita haree fali ba iha Nova Iorke, aban ho kondisaun tempu kalohan taka, ho nia temperatura -3 até 4 graus Celsius. Iha Sydney mós aban ho kondisaun kalohan taka, ho nia temperatura mínimu 18 até 21 graus Celsius. Ikus liu iha Darwin, aban ho kondisaun tempu sei udan, ho nia temperatura mínimu 25 até 28 graus Celsius. Di'ak maluk sira, tuirmai ita hakat ba iha nasionál iha kapitál Dili. Aban iha Dili ho kondisaun tempu sei udan, ho nia temperatura mínimu 26, temperatura másimu 31 graus Celsius. Kondisaun anin huu ho velosidade fraku, 2 até 13 quilómetro por hora. Enkuantu kondisaun laloran aas husi 0,5 até 0,75 metru. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak previzaun do tempu ba edisaun aban ninian ne'ebé ami foin oferese ba ita-boot sira hotu. Iha hanesan baibain dadus ne'ebé fó sai ba ita-boot sira, RTTL servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Meteorolojia Jeofízika Timor-Leste nian. Tuirmai ha'u entrega hikas ba iha estúdiu sentrál.